Hari itu kami menyusuri satu sungai, sungai itu namanya Ramo. Di sungai ini terdapat batu yang disebut Sikhöri Lafau. Kunjungan kami di lokasi batu ini, ada beberapa orang di sekitar lokasi panik dan khawatir ada hujan kalau diganggu batu ini. Cerita keberadaan batu ini seperti yang akan diceritakan di sini. Mara rono ka Amaedola. Lö. Amaedola Sikhöri Lafau. Lau. Ya'ia hö, so samösa namada andre. Me böröta ha. Lau we. Töinia Lafau. I'otarai gowasa. Mangawuli ba nomo. Dörere ke dödönia. Lau. Tema itörö itou idanö Garamö. Ibato ia. Lah. Ilau zumadao ia ba dete gara. Andrö manö. Tema göi tou dania ba dete gara andre sedao ia so namö-namö ba gandrö. Ina. Ya'ia hö. Lau. Ibalo-baloi kaca-kaca wa'alöböböinia, börö itohugö zui wofanö. Ihalö nafonia. Lau we. Biji nafonia. Ihalö no nekhenia wa'ine ibu'a khönia fino. Lau. Lö na ibu'a, awai ibu'a khönia fino no ma. Ya lö mo'aefa ba dangania nono nekhenia no ma, mo'aekhu tou ba namö-namö no ma, ba dete gara si dadao ya'ia. Ya. Kao khönia wa'udinö dania. Lau. Ya, hawai börö wa'afatö dödönia, omasi ono nekhenia andre. Börö ono nekhenia andre. Ono nekhenia, ohe-ohe namö ia, ohe-ohenia namö ia ba domo. Sama kalau kopa. Börö mobiso khönia. Mobiso khönia. Lau. Tanya mana ono nekhe töla caka. Nio masi-masi önia. Oh. Ilau zahori dölani. Ma'ökhö zi ma'ökhö ine ia wangalui ba. Ba sara bongi ia, lö isöndra. Hana mobai. Ya, ya, aföli ye göi ia marase, ya ifulian ba nomo. Lau. Tema ihalö bulu no. Börö wa'afökhö khönia nono nekhenia no mate. Ifuli zui ia ba naha nono nekhenia no mate satoro. Hei na. Me möi fuli ia, ihalö bulu nohi no mate khönia bulu nohi safusi. Isewe. Bakha mbawai danö no mae. Isewe, hadia nisewe? Isewe bakha mbawai danö andre, ifa'oli bakha ndrö. Bulu nohi no mae te safusi khönia. Oho, nisewe lawa. Lasewe ka ndrö. Me moawai isewe bakha bulu nohi no mae andre. Lau. Ilau mo'ere. I'o'ere. Hadia ena'ö tola isöndra no nekhenia no mae. Ilau mo'ere ibözi, wotahi. Möi ira. Hana, öwa'ö ba. Lau. Lö tesöndra. Lau. Ia te abu dödö Lafau no mae andre. Zuada Lafau. Zuada Lafau. Börö lö isöndra. Afökhö khönia. Andrö dania wa so tohare ia. Ifosikhöri bakha mbawai danö no mae. Kara. Ifa'oli bakha dödö kara. Ya. Me moawai ifa'oli. Itabuisi. Öi la khönia dapu ho. Wawayasö. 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 Itabui bakha gotalua kara no mae. Hadia fakhe? Fakhe wawayasö ba. Me moawai itabuisi. Ielifi bakha danö no mae. Andrö wa ofeta ma'ökhö. Na lateu manö kara andre. Lau teu fabölö-bölö. Makhö ianö. Si manö göi na latörö sondrö nibawi, börö me ya'ia andre ma'e zuada andre Lafau, si otarai ba gowasa. Andrö na ofeta ma'ökhö, ha latörö bakha idanö andre si möi elifi zuada Lafau. Sondrö nibawi, ilau göi teu fabölö-bölö. So ama. Andrö ofeta ma'ökhö, kara andre lafotöi ia, kara Sikhöri Lafau.